Sefydlu swper yr arglwydd. Ac wrth iddynt fwyta cymerodd Iesu Bara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych, na dyfa fo hyn allan o hwn, ffrwyth y winwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfa fef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Y weddi yn Gethsemane. Yna daeth Iesu gyda hwy i le a elwir Gethsemane, ac meddai wrth y disgyblion, eisteddwch yma tra bydda fi'n mynd fan draw i weddio. Ac fe gymerodd gyda gef Pedr a 2 fab Sebedeis, a dechreuodd deimlo tristwch a thrallod dwys. Yna meddai wrthynt y mae fenaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio. Fy nhad, os yw'n bosibl, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi, ond nid fel ymyna fi, ond fel ymynu di. Daeth yn ôl at y disgyblion, a'i cael hwy'n cysgu, ac meddai wrth Pedr, felly, o'n i allech chwilio am 1 awr gyda mi. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi, y mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan.